Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Semoga selalu dalam keadaan sehat dan berbahagia. Selamat datang di sesi 6. Mahasiswa peserta tutorial online Universitas Terbuka, selamat berjumpa kembali untuk mengikuti kegiatan pembelajaran pada sesi 6 Tuton Mata Kuliah PDGK 4202 Pembelajaran IPA di SD. Saudara akan disuguhkan paparan konsep esensial, materi pengayaan, dan forum diskusi yang terkait dengan pembelajaran IPA terintegrasi. Setelah mengikuti kegiatan tutorial ini, Anda diharapkan dapat mencapai kompetensi khusus, yaitu 1. Menjelaskan pengertian pembelajaran terintegrasi. 2. Menjelaskan tujuan dan prinsip pembelajaran terintegrasi. Ketiga, menganalisis materi sains yang dapat diintegrasikan dengan bidang lain. Yang keempat, mengembangkan contoh pembelajaran terintegrasi. Media dan sumber belajar yang digunakan. 1. PDGK 4202 Pembelajaran IPA di SD Modul 6 Pembelajaran IPA terintegrasi. Kedua, materi sesi 6. Ketiga, sumber bacaan RBV dapat diklik pada link di bawah ini. Untuk mencapai kompetensi khusus tersebut, kegiatan tutorial dilakukan dengan membaca materi inisiasi yang telah disediakan, mengikuti diskusi secara aktif pada forum diskusi, menyimak dan mempelajari link animasi atau sumber belajar dari luar, dan mengerjakan tes formatif mingguan. Anda diharapkan untuk dapat mengikuti kegiatan tutorial ini secara online secara aktif untuk bisa mendapatkan hasil belajar yang maksimal. Selamat belajar, sukses selalu. Terima kasih.